Kumaphelula ngozinto okubona oqunto mafunda bezitho ntanda kuphakanyiswa ovapho mnoma nontshanga sodibandlela bayidiba indlela bade badibana endlela amabhele kaloku ngalana aphekwana litye lenyengane lavuthwa ilitye lasalibhele kodwa ngumaphekwa netye le nto inentloko eqinileyo. Namhlanje kaloku ngumvulo lolo suku lwasemayezini, lolo suku esithengisa ngalo sithi yizani kwanto zonke. Uzozifumanela kaloku wena mntu othi ndileqwa zizichitho, nasi isichitho sindikhupha emendweni, naso sindikhupha emsebenzini, siyandikhupha isimnyama mgqwaliso. Rhawuzela amashiya namhlanje kurhawuzela le ndawo bhele, ndineqhakuvana kule ndawo eliqhakuva liyanditsho libhele izigcawunazi endlini. Kunzima kaloku ndinikuselwa yithoyilethi, ndikwezo thoyilethi naloo maphupha mabi. Sithi kaloku ezo nto ziyanyangeka abantwana abahle apha evenkileni ubufikile. Uzithi khombo yesichitho kanti wena mntu othi sisilwane. Uzithi nawe khombo yesilwane sikhupha nge-950 yona, kuba kaloku noko ukulwa nezilwane kuyantsokotha, ininzi ke into yaphayana evenkileni. Bakhona bathi ndizifunela umhlonipheki, omnye athi hayi mna ndifuna iintlanga zemali ibhele. Ndithetha ngeentlanga zemali bendimamele enye ividiyo enye indoda. Amadoda ayazenza ezi zinto zokuthwala gcwalisa. Wena mntu usandufika kaloku sithi subscribe kweli khaya ukwenzela uba ungashiywa mhlawumbi nawe tyiwa seso sichitho. Yiza ukuhlamba ngokwakhe ubhela, ukuhlamba kubeke phandle kutyure, ndikufaka isitilulu uphume umhlophe uphume umhle, ungezi namntu ke mamandini uze wedwa sidudla. Uyahlamba ubhele. Hayi ndiyadlala abantu abahle. Siyagqitha ke namhlanje baniyazi uba ngumvulo siye sibe nayo into esiyiphathayo. Namhlanje siphethe imikhando. Bayabhala ke abantu phaya nathi omnye ndicela ubhele uzuze nento ethile. Ukhona othe ucela usiphathele imikhando bhele. Yintoni le mikhando bhele? Sithi xa sifika kwezi ndawo sifike ikhona le migutyane ezipowder ooblue noopurple bade bayithi amagama. Xa ipurple I think bathi nguzeneke, kubekho ebhalwa woza kubekho ethile, kanti ikhona ebhalwa nje mikhando ibe kwicontainer le nto ibekwe phasi. Yazi ke ngoku bhele xa izilise eziplastikini kubikho lise ezicontaineni, kodwa ziyafana ezi zinto bhele, zonke zikhona apha emayezeni. Ufike omnye utata amayeza akhe enepowder eblue, omnye ube pink bhele, omnye ibe orange, omnye kodwa ziipowder zonke ezi. Sibiza imikhando thina bhele kule kona yethu. Nina nithi intoni kule yonu ikona? Futhi le nto bhele iyinto yokwenzani, iyinto yenziwa njani? Sijikelezile ke bantu abahle, you know ezi zinto zonke ziqalwa ngapha e-India, izinto ezi xa uqala uyibona le nto uyithenga kwezi venkile zamandiya. So if ufuna uyazi le nto sithi thina ukuba awonqeni ubuza and awonqeni nokukhumsha, hambele lapha ecountereni ubuze qolo India, what is this Mikhando? Yakuphendula umuntu wase-India akuxelele igama layo lase-India. Kube ezinye zibhaliwe le nto ingafundekiyo qobe ngathi bekrwela umntana. Into le nto ingacaci. Siyababuza ke thina uhlale phansi nendoda yase-India uthi khawundichubele iqalwa njani le nto, ithini? Sihleli ke nalamandiya sitshomana nawo, siyazithandisa ufike uthenga into eninzi nesingazuyenza nto, ilahle le nto abesiyobhrayibha nje lo mndiya. Le nto ngokwase-India xa beyichaza inamagama aliqedlana. Elokuqala bathi yikanku, kanye bathi yikumkum or bathi yikumkuma. Ngamagama ayo ke le nto ufike ibhalwe ke le nto kuthiwa Mikhando kuba yenzelwa wena, ibhalwe kumkuma ungayikwana uyifunda le nto. Le kumkuma bazawuxelela ke abantu base-India ukuthi ine-variation yayo ekuthiwa yitilaka okanye yitilak. Ziyafana ezi zinto, ziphawuda and nemisebenzi yakhona iyelelene, ayiyo le thina siyisebenzisela yona. Bona le kumkuma, kanku yenye yezi zinto bazithambisa apha emabunzi. If you remember ngoku sasidiscussa i-holy ash, sathi holy ash benza eza 3 horizontal lines besenzele ezo gods zabo. Nekumkum le okanye le kanku kumkuma benza izinto ezikwahambelana nalaa nkolo yabo. Yithi ke wena xa uyoyifunda bazawuthi for religious and social reasons
Ukuba uyayibona le iyidot ebomvu ikwayiyo le kanku ebomvu, okanye ukuba ufika kwenye ikona iyellow, ufike kwenye ikona igreen, ufike kwenye ikona iyiloo nto, to an extent uba kwii-festivals zabo uzawuthi xa uyijonga belahlelana ngemigubo next to mhlawumbi ufumanise uba le nto bayenza next to khona udamane elithile, ndingathi man-made nelaa dam. Kuyawuhlalwa ecala kwelaa dam kuphoswe le powder, baphoselane kwabona ngokwezi festival zabo, ezinto asizilandeli, siyayibukela nje. Yiyo ke le kumkuma, nguwo lo mkhando. Bawenzela ntoni ke bhele? Njengoba sisithi for social and religious reason, xa beyichaza laa dot ibomvu, akasayibamba kakakhulu ubhele andwento ufunda into eninzi ngoku uzobhudabhudela into engekhoyo. Inento kwenza nokutshata, ndisakhumbula noba laa dot xa ibomvu ithi utshatile nokanye ithi awukatshati, but yenye yezonto xa ibomvu. And then xa eza lines i-horizontal, xa imhlophe ingathi kuthiwa kulapho kunyathela khona isithixo esingubani symbolize loo nto. Xa le line isentla kwayo, all that matters yokubana bayisebenzisela inkolo yabo. Thina ke apha sibuzana ukuthi siyisebenzisela ntoni. Mhlawumbi siqale siphendule ukuthi bayenza njani le kumkuma yabo. Le kumkuma zimbini indlela abazenza ngayo le nto. Remember sithethe ngetilaka, sathi itilaka lena nayo ikanku zii-variations eziphele ziyelelana ukusetyenziswa kwazo. Itilaka le bathatha i-turmeric laa nto yathi i-chilies ibomvu, bathatha yona bayidibanise nenye i-colorant ibanike laa bright red, okanye bayisebenzise iyodwa ibe ngulaa bright yellow, intlemos lakhala ibuyelo. Kanti ikanku yona nayo ile nto itilaka le bayakwanosebenzisa i-sandalwood. Kubantu ke abazaziyo izinto zale mithi, ikhona imtho yi-sandalwood, kude kube khona i-sandalwood essential oil, enye ye-essential oils ekuthiwa zi-masculine. Ezi-essential oils ekuthiwa zezotata, bootata banofuna i-essential oil kuthiwa i-sandalwood. Kuthiwa yini? Unganibuza uba yenzani, sizayizincokola ezi-essential oils ngenye imini. So bathatha yona ke le sandalwood, caba ngumthi ofumanekayo oxhaphakileyo kulaa ndawo yabo. Bayawutshisa, bawutshise, bawugube, bawusile, bawuthini, ube yiloo nto bawudibanise ne-colorant nayo engomnye umthi. Kanti nayo le kanku bazawuthatha another type of tree, yona i-sandalwood is common. Xa besenza le mibala ke mntana omhle, you know ii-colors, you need 3 colors. You need red, yellow and blue, and then you play around ezo colors i-3, zikunike o-purple, zikunike o-orange, zikunike loo color uyifunayo. Udlale ngezi colors zi-3 like your printer phayana ekhaya. I-printer leyo printer iwuthenga eza colors iyi-3. You also buy ke u-black ahambe yedwa. Apha ke ekwenzeni ezi powder, u-black wenziwa nge-charcoal. You get i-charcoal, you play ngezi colors zakho. Xa ufuna le kanku yakho ibe mnyama, you mix nge-charcoal. Xa ufuna ibe yellow, uthatha uyellow. Xa ufuna ibe purple, uthatha ikhala ethile uyidibanise nethile ikunike upurple, uthi nguzeneke, uyibizele nayi nguhoza. Uyabuza ke ngokubhele ukuthi ingaba basasebenzisa le sandalwood na? Impendulo nguhayi. Kaloku remember, aba bantu xa besenzelana bona for inkolo yabo, bazawusebenzisa le mithi yabo yela lizwe labo for the religious purpose. Xa besenzela umayezeni ongubhele, othatha le nto angayisebenziseli the purpose ibisetyenziselwa yona apho isuka khona, esebenzisela eyakhe i-purpose, they go commercial ke mntana omhle. Bakuthathele le nto lapha unayo apha ekhaya ekhabhathini, fakela ii-colors le nto bakuthengisele, uyoyithenga le nto duru uyishiya apha endlini. Basebenzisa i-corn flour. Hamba ke wena eya kwi-grocery shop, uye kulaa ndawo ubhale i-corn flour, nantsi le corn flour, ide ngelinye igame ibizwa istarch kwezinye ikona. Corn flour, thatha le corn flour ke wena mntana omhle. Ukuba wenza into ongazukuyitya, go to a hardware. Uya e-hardware ufike uyofuna into ekuthiwa yi-mica okanye loo colorant.
uthatha eza colorant zintathu zizipowder, ufike uxuba uzosithengisela sifuthe sikhuphe inyongo kutakuthuli. Kanti uba uqonda uba le nto yakho uzayisebenzisa nakwimithi yophalaza, iya kwi-the same grocery store. By the way, ufumana le cornflower kwindawo enye nale food colorant ezawusikwe ezibhotile zingamanzi. Apho ufumana khona le food colorant kuzaba kukhona nezi xa bezibiza bathi intona ezi-flavorant, I think bayibiza i-flavorant, apho kuzawufika kukho vanilla or banana or what ezaa nto xa uyenzile kunuka ivanilla. Iyodwa leyo, ungathathi ivanilla wena ucimba i-colorant, le izawubhalwa colorant ublue, uzawufika kukho blue abaninzi, or sky blue, what blue. Thatha ublue omfunayo, ubufuna iyellow ingathi nayo une-variations, or egg yellow, what yellow, njalo njalo. Ubufuna o-green, ufumana u-green, kukho apple green, what green. Zonke zanto ziyafumaneka kuyo laa ndawo. Uthenge wena ingamanzi, ufike iyayitya ke laa cornflower, uyayitya laa nto yakho ingamanzi. So funeka uyazi bunebhotile orayithi iqaba, uyizamise. Xa uyiqala ke mntana omhle iba sticky, so xa isticky don't panic. Le seyistiki kuncedile because ngoku iyi-powder like iwood kula mayikha. Yiphuqe uyidibanise nesi starch sewunaso, usiphuqe kuphele la powder, uyifake kwi-strain, uyihluze, and then ufake eplastikini uhambe uyothengisela ubhele umkhando. Ubhale lo wakho xa upepula ubhale zeneke, xa u-orange ubhale hoza, xa unjani ubhale khona lo bazawubhala ugobho. Andizazi ikhala mntana omhle, mna andingomntu wekhala mna, kodwa ndiyayazi uyenza le khala. Ubhale gobho, uyathenga ubhela adibanise namayeza akhe. Bayenza njalo ke le Mikhando, uzenzele wena i-20 litre. How you make le nto for a start, yenza kwilitha, uthatha la 1 kg kanye 500 gram. If you want to practice, uthatha igram encinci, uqabaza. So we'd advise ukuthi ungasebenzisi imayikha because zona zezi zidayikalika nazo zonke into zase-hardware. Wena sebenzisa u-food grade ukwenzela ubhela kwazi nokwenza amayeza ophalaza, amayeza osela. Ukuba i-bright le nto yakho ngamayeza enhlahla, ukuba i-dark le nto yakho ngamayeza ochela, xa iko-black, xa iko-brown ngamayeza ochela, ngamayeza ofutha, xa intle ngaloo mayeza. Uzayifumanisa ke ngoku le nto iya ngokubana uyenze ngeziphi ii-colorants. Zikhona ezi-colorant uzawuthi xa uyifake ebhafini, ibath le ibath tub emhlophe, ithi nca ingasuki le nto lena, uxakane nento. Ndikhumbula ngoku ndandisafika emayezeni, ndihamba kwabotata besenza amayeza, ndafumana loo nto kuthiwa afutha. Ndithi ndizabe ndiphume nomsebenzi ukuthi bafutha kuloo ndawo. Ndizabe ndingena kuthiwa heyi fake ebhafini, ungene ebhafini ufuthe. Loo nto yandishawuta, kodwa ndimntu uzogulela kule ndawo yakhe. Fake ebhafini, ugalele ezi powder. That one was purple. Xa uphume ebhafini, ibhafu is purple. Kukwi-B&B ke ngoku awunazo nento zotyura, and kufuneka uphumile namhlanje, and i-meeting yaqala ngo-8. Uxakene nento ke mntana omhle, nantsi powder, basebenzise lena ithi nca. Kufuneka ke wena mayezeni ndini before uthengisela abantu ujonge uba lena yakho i-colorant ingaba is the one that sticks. Fika istika apha ebhafini, istika embizeni, istika emagini kuloo nto. Ukuba it sticks, itshintshe mntana omhle, ufumane engazi umfrustrator umntu, imenzele umjojo, singabantu bemijojo. Nanko ke umkhando ke sithi zenzele ikumkum, uzenzele umkhando, uthengisela abantu ngaloo cornflower yakho. Ungabaxeleli ubuyenze nge-cornflower. Thatha i-cornflower wena uthule uthi cwaka. Qala uyitheste ke le cornflower, uyijonge, kuba ukuba usebenzise flour engethanga corn, la flour once idibane namanzi it becomes sticky, kanti yona i-cornflower dissolves. Sikuphathele ke umkhando. Nanko umkhando, ambokhanda ke umkhando. Wena mntu ongakwazi ukuzenzela uthi hayi andikwazi uyenza le cornflower mna nale food grade colorant, ezonto zimbini ibhele ndenzele, uzawuza kubhatalele necourier, ubhatalele le nto ukwazi uzenzela, uyibhatalele imali eninzi. Hamba ke sizawufika mhlawumbi ngenye imini nezi colors zazo ngokuba zibhaliwe kuthiwa le
ngugobho le, kuthiwa nguzeneke le, kuthiwa nguwozawoza, is the same thing mntanomhle, is the same thing, i-color that differs. So iya ngee-energies ke, sithethile ngee-colors and energies. So sithi khawukhufunde ukuzenzela ngiyadlala, khawuzapha evenkileni kwaBhele uzothenga, uyeke uzenzele khona uBhele elambile. Masiyeke ilale ke mntanomhle, sidibane ngolosithathu apho sizawube siphethe khona loo nto siphethe yona. Nantsi into esibawula uyenza, kodwa sifuna uqale sithethe nabantu basesikolweni. Sifuna ukhe size neclip ibenye where egruphini kuthakwa khona, ukhe uve xa sekuthakwa kwaBhele and the discussions zaphayana esikolweni, ukuba bayavuma abantu basesikolweni ukubana kuzwe nento bebeyixoxa. Sizawuza nayo siyibeke apha ukuba uthake nawe ube ngumayezeni, uthake uqhuma uthuli. Sithe siyeke yalala kodwa ufuna uhamba uthe nca uBhele uthetha kamandi. Siyacamagusha kaloku abasithumile sithi nantsi into besiyizele, siphinde sidibane makube chosi kubeyele. Siyacamagusha.